Nahumye. Tujye gusatura amabara. Urazi hahandi mvuye? Aho nciye? Ngiye kuri affiche zigera kuri zitatu. Zingege Fulgence? Zitatu. Ndavuga nti uzosiba ntazaza n'urwitwazo ngo ntavyo yamenye. Aho hari heyi? Twongeye turabisubiyemo. Uva mu Rubirizi nabonye affiche hafi ya Resto Fangas Car Wash Moderne. Ku Ngoma Bar. Nigiye imbere ndayibona, maze gushika muri Ntahangwa kandi n'imbere gatoya hamba hafi ya Kotebu ndayibona. Ku mbuga naho hose ziruzuye. Gera Plaza, wewe utazoboneka muri kino giteramo uzovuga ko atavyo wamenye, mu gihe umuririmbyi Sat-B ariko arakora ibishoboka kugira ngo umenye yuko igiteramo kizoza gutanguza Je vais bien tour kizobera muri Gera Plaza, 15,000 ahasanzwe, 30,000 muri VIP. Kandi aha hoho nimba wipfuza kujya show umeze neza, wibereye imbere ahaza kuri stage umubona, byaba byiza iyo ari uguze tike yawe hakiri kare, hanyuma ukagira iki, ukanaza hakiri kare ku mwanya. Yes, reka nakubwire rero, novuga yuko ni show ya Sat-B, ni tariki 6 z'ukwezi kwa 12 hariya muri Gera Plaza, ni hariya mu Kamenge kw'ibarabara rya kane, abantu benshi murahazi. La fois passée, ce vendredi, mwari kumwe na Aleno. Aleno ava ngaha, yaraje kubasigura vyinshi, arabasigurira byose uko bizogenda, arababwira yuko security izo imeze bien. Ibintu byose Parking hariya ni fine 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 kabisa. Ubona rero ni show ya Sat-B hariya kabisa, zo bari kumwe n'aba baririmbyi mukunda cyane, babaririmbyi mukunda cyane. Bagezweho. Azoba ari kumwe na Lino G na Monia Fleur. Ubundi ubuze Lino G utajaniranyije na Monia Fleur, ubukoze ikosa rinini cyane. Ejo ngo bavuze ko ari Haya ngo ni Rino Frere. Lino Fleur azoba ari kumwe na Lino G na Monia Fleur, ubona yuko muri ino minsi bariko baravugwa cyane ku mbuga. Azoba ari kumwe na We Music, abaririmbyi basigaye bariko baratrendinga sana, ubona yuko Abandi ibintu bakoze mu giteramo ca Drama-T. Ubundi mwitege kugenda kubona ibindi bintu bireze kuri aba bana, kuko indirimbo zizoba zamaze no kubashwaramo, indirimbo zizoba bamaze kuzifiringa. Ndabakwibutsa yuko bazoba bari kumwe na Sat-B, bariko baraperforminga ya ndirimbo yabo baherutse gusohora yitwa Comme ça. Comme ça, comme ça, chérie nana. Comme ça. Ubundi abatipe nabo tukwiye no kubakomera amashyi kuko n'abantu bariko babizamo neza cyane. Bizoba ari ibintu bikaze kabisa. Performance ya bano basore babiri kuri Kuri Source du Nil. kwa Drama-T. Comment zose ziri positive. Ndasubiramo, performance ya bano basore babiri hariya kwa Drama-T. Mbega niyo show ya mbere babonetsemwo? Hakuno bavuga ko niyo show ya mbere ikaze. Ya niyo show ya mbere ikaze. Bagaca bakora ibintu nk'ibyo nabonye. He. Bajya basore, ijya niyo show ya mbere bakorera. Yabahaye, ndayabahaye. Ni We Music hariya. Hariya vraiment iryo ni show ya mbere novuga ko bakoze. Uzi impamvu mvuze ko Ikomeye cyane. Uzi impamvu mvuze ko ndabahaye amashi? Creativité amanota 90 barayafise ku ijana. Uyashira ku 10. Gestion y'umwanya 9. 9 ku 10 barayafise. Bafise 90%. Cyane ni menshi kuko nta bikorwa byinshi bakoze. Reka dushimire. Communication hagati yabo n'abafana 95%. Communication hagati yabo na manager. Kuririmba, communication n'umu DJ, abapeti ntacyo batakoze. Reka kabisa dushimire manager we, ubona yuko bari ibintu bisa neza, apeti yabateguye neza. Hambavu yaho rero, uraziga Drizzy, ndiko ndibaza nimba bakoze bajya batari kumwe na Sat-B nk'umwe mu ba mentor babo kuri Gera Plaza naho ziba bimeze. Bazaba bari kumwe na Sat-B, bazaba bariko performing ijya ndirimbo kabisa, bizaba ari ibintu bikaza cyane. Ubona yuko tuzoba turi hariya kuri Facebook, muriko murababona abapeti hariya basa neza. Ubona yuko biboneka yuko manager amafaranga arayashiramo. Baratsagase. Manager akora umuti. Akora umuti neza. Yes, ubona rero ikindi nacyo, Igor, tuzoba turi kumwe na Lino G na Monia Fleur, bo rero bazona twica. Oya, DJ Sani, DJ Philbright, MC Machad niyo bazofasha kugira ngo umuziki ugende neza hariya kuri Hotel Gera Plaza. Nariko ndasaba Igoro yuko Monia Fleur, mubona gute Monia Fleur na Lino G iyi tariki igeze badukomye ikintu bakoranye? Kandi ngo bariko barayikora. Ako barayikora hariya, nico gituma baraye mu kibira mu ishyamba hariya. Baraye mu kibira biyugaranya ahantu kugira ngo buce igikorwa cyaheze. Indirimbo Umviriza rero urwego Nivugira akantu, indirimbo. Urwego umuziki ugezeko ubu ni ukuvuga ati tugiye gufata. Pause y'umunsi umwe cyangwa amasaha angahe. Producer, pakira ivyuma byawe byose, ingo ngaha tugiye guteramira, dukora igikorwa dutuje, ata abantu bagira iki batumena amatwi, turi no mu kamiliye gashasha. Ubundi yatanze ubutumwa bw'amezi angahe ko bazaba bamaze kumuha feedback? Ubundi uranzi rero n'abafana, ndababwira ikintu kimwe. Kuva cya gihe uzi ko Sat-B, burya Sat-B aramaze guperforminga indirimbo "Je vais bien" ngaha mu Burundi. Oya. Ko ni Je vais bien ntihazoba kitangura bon hanze y'igihugu muri Nishu ni oya mu Burundi. Kuko ndibuka yuko show Sat-B aherutse kujamo ni ya show yabera ngaha kuri SOS, yari yateguwe n'isamirizi. Nawe ntiyaririmbye. Nawe ntiyaririmbye. Kandi indirimbo yari yasoza yagira "Je vais bien". Sat-B "Je vais bien" ntiyari bwaso. "Je vais bien" ntiyari bwaso. Ntiyari bwaje hanze. Naho yaba yaragiye hanze de, Sat-B ntiyaririmbye ujya munsi. Yajya muzi, ntiyaririmba. Bisigura neza ko niwo munsi wa mbere. Yabaye nka Mr Blue. Niwo munsi wa mbere Sat-B azoba ashize hanze kuri stage ngaha mu Burundi indirimbo "Je vais bien". Sat-B ni umwifunzi, bahungu. Nawe yitiriye iyi tour. Yarikomeje. Byumvikana yuko Abantu rero baguma babaza ngo impamvu Sat-B ngo atise tour yiwe ngo Fagiola Chuma, amaze kumva impamvu indirimbo "Je vais bien" ata munsi n'umwe ari yaririmba ngaha mu Burundi. Iyi show umuntu atazoyijamo kabisa yumve yuko azoba ahombye, Azoba ko rizoba ribaye irya mbere ubanye performance ya Sat-B ku ndirimbo "Je vais bien", indirimbo mwakunze cyane. Ni irya novuga yuko uzoba ubonye performance ya Sat-B, novuga yuko izoba ibaye official performance, turetse performance urazi yuko indirimbo tuzi ariko umwana Rinoji batarigera bayiperforminga kuri show nyene, novuga yuko ikaze cyane. Ibintu bimeze ari ibintu nyine byapanzwe neza. Ahandi ni muri za meet and greet, meet and Meet and greet. Ahantu donc ahantu bari kumwe ni ngaha ngaha kuri Win Club, cyagiye hari reopening. Hamwe na Ubona yuko naho kwari akantu ko gucisha ko gusafye. Na kamwe kejo bundi. Na kamwe kejo bundi hariya kuri Maribu bariko baraperforminga, yari nka meet and greet. Kabisa. Ni irya mbere tuzaba tubonye performance official kabisa ikaze Ya Sat-B. ya Sat-B na Rinoji, indirimbo tuza.